Ég heiti Jón Steindór Valdimarsson og ég skipa annað sætið í Reykjavík Norður fyrir Viðreisn. Ég er fæddur á Akureyri og er akureyringur og ólst þar upp. Já, ég sem sagt flyt til Reykjavíkur og fer þar í lögfræði. Ég nú svo heppinn að eiga mikla öndvegis konu og við höfum verið saman frá því við vorum tvítug og við höfum eignast saman þrjár dætur og við hjónin eigum fimm barnabörn sem eru miklir gleði gjafar í okkar lífi. Ég er búinn að búa hér í Grafarvoginum í það bil 30 ár, þar af 23 ár hérna á þessum stað sem ég er hérna og síðan hef ég unnið á nokkrum stöðum. Ég vann lengst af hjá það sem heita Samtök iðnaðarins í dag og í gegnum þau störf þá kynntist ég alþjóðamálum, tók mikinn þátt í alþjóðlegri samvinnu, sérstaklega við Norðurlöndin en líka á Evrópuvettvangi. Og þannig svona kviknaði áhugi minn á atvinnupólitík og pólitík. Fæ mikinn áhuga og sannfærist mjög snemma um ágæti Evrópusamvinnunar. Það var einn af þeim sem stofnaði samtökin Já Ísland sem að hafa það á stefnu sinni að ganga í Evrópusambandið og var formaður þar lengst af. Og þar kynntist ég mörgu góðu fólki og þar á meðal fólki sem hafði hug á því að velta fyrir sér að stofna nýjan stjórnmálaflokk. Og ég tók fullan þátt í því og tók sem sagt þátt í því að Viðreisn var til. Og það sem ég hef lagt mesta áherslu á og hef mestan áhuga á eru Evrópumálin sem að ég tel að séu mjög mikilvæg og þau hafi svo víða skírskotun inn í okkar samfélag. Það sé svo margt sem að breytist við það að við setjumst við borðið með okkar nágranna þjóðum, þeim þjóðum sem við eigum mest sameiginlegt með og þjóðum sem eru að leysa saman verkefni sem er ekki hægt að leysa nema með samvinnu. Þannig að það er eitt sem að ég læt mig miklu varða. Annað sem ég hef líka látið mig varða eru jafnréttismál og það er eitt af því sem hefur heillað mig við Viðreisn er það hversu ákveðin flokkurinn er í því að hafa jafnréttismálin í öndvegi. Síðan eru atvinnumál mjög mikilvæg í mínum huga vegna þess að styrkt atvinnulíf sem að getur tekist á við framtíðarverkefni, skapað hér störf og velmegun er eitt af því sem við verðum að gæta mjög vel að. Íslensk samfélag er í öllum aðalatriðum mjög gott en við erum með nokkur kerfi sem við þurfum að huga betur að. Og ef að menn vilja raunverulegar breytingar í samfélaginu, þar sem við hverfum frá að mínu mati vissri stöðnun til athafna, þá eiga menn að kjósa Viðreisn, þá eiga menn að setja X við C í komandi kosningum.